Helo, shwmae, Rhys yma, gobeithio bod chi'n cadw'n iawn. Heddi, ni'n mynd i fod yn creu dwdl bach ar Ribidires I mewn i'r archen nhw. Yn digon rwydd, yn digon cyflym gobeithio. Felly, mae eisiau eich pen, eich pensil, papur a sgiliau gwrando. A bant ni, mwynhewch. Felly, beth cyntaf ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i wneud rhywbeth o fordr bach o gwmpas yn papur. Neu sylwch bod fi wedi wneud yn papur i fod ar led yn hytrach na'n gwynebu fyny. Felly, beth cyntaf dwi'n mynd i wneud yw cael rhyw linell wibbly-wobbly yn mynd o gwmpas y dudalen. Trio mynd yn weddol agos i'r ymyl. Fel yna. Wedyn, yn y canol ni'n mynd i gael archnwa. Ar ôl cael archnwa yn y canol, ni'n mynd i gael y gair Ribidires yn mynd o draws y top, a fe gewn ni I mewn i'r archen nhw wedyn o draws y gwaelod. Felly, trwy gofio yna, mae eisiau ni'n ein siŵr bod yn arch ni yn llanw'r canol, ond bod digon le top a gwaelod, felly ewch I ben o dan o fe, fel bod yn ei lle i'r geiriau a boxes wedyn. Felly, beth cyntaf ni'n mynd i wneud yw cael ochrau ein harch ni. Dwi ddim yn mynd i wneud I gwaelod eto. Dwi'n mynd i fynd lan un ochr. Ac ar draws fel yna. Wedyn beth dwi'n mynd i wneud yw triongl ar y pen blan. Yn dod lawr yr ochr arall. A wedyn dwi'n mynd I gael tonnau mynd ar draws y gwaelod wedyn. Fel yna. Okay. Nesa. Felly ni roi rhyw ddrws bach ar y blaen. Mae eisiau ni gael ychydig o ffenestri o bosib ar draws canol yr arch. A wedyn ni'n mynd I fynd a cael y pren yma yn mynd ar draws ochr yr arch hefyd. Nes bod nhw'n diflannu o dan tonnau yn amlwg. Rhywbeth fel yna. Lan I chi wedyn, os yw hwn yn mynd I ddod lawr neu ydyn nhw'n mynd ar draws eto, dwi'n credu bod fi'n mynd I ddod am lawr tro hyn. Jyst I gael bach o amrywiaeth. A dyna ni'n harch ni. Unwaith mae gyda ni'n harch, ni'n barod nawr I roi y gair Ribidires ar draws y top, a ni'n mynd I gael I mewn i'r arch nhw ar draws y gwaelod. Felly, un streipen o'r top fel ma fe'n iawn. Okay? Ond ar y gwaelod byddwn ni dwy streipen. Byddwn ni I mewn ar y top a ar arch nhw o dano. Felly, mae gyda ni linell yn mynd lawr yr ongl fan hyn. Felly, ni'n mynd I fynd lan fyna. Dyma ble bydd yn yrfawr ni. Wedyn byddwn ni I. Byddwn ni B. A I dot yn yr un yma. A wedyn bydd D dyn ni erbyn bod ni'n cyrraedd canol yn y harch ni. So byddwn ni I, B, I, D. I dot. Felly fi wedi cyrraedd nawr diwedd to yr arch. Mae dyn ni E, S ar ôl. Felly beth dwi'n mynd I wneud, dwi'n credu, yw dwi'n mynd I fynd lan ychydig bach a draw fyna I gael yr ond dwi'n mynd I fynd lan fan hyn. Felly mae hwnna wedyn yn golygu bod dyn ni dau focs mawr o ddau ochr, yr a'r S sy'n gorffen Ribidires. Mae'r canol yn amlwg yn mynd I fod yn lythrennig gyda bocsys ychydig bach yn llai, felly lythrennig bach yn llai. Gwaelod wedyn, ni'n mynd I dorri fe'n hanner gyntaf, so unwaith eto mae dyn ni'n tonnau ni. Wrth liwio ar y diwedd, felly bod chi eisiau rhoi rhyw las tywyll a las golau mewn doi streipen gwahanol. Mae dyn ni I mewn i'r yn mynd ar draws y top, felly mae eisiau ni gael 7 bocs I gyd fyna. Felly I gael 7 bocs, dwi fel arfer yn dechrau trwy wneud bocs yn y canol, a wedyn mae dyn ni'r doi streipen y ddau ochr. Mae eisiau torri'r yna mewn I 3, felly 2 linell yr un. Felly dyna 3 bocs o'r ochr yna. Mae dyn ni'n bocs canolig ni, a wedyn mae eisiau 2 linell yr ochr yma,
i gael hwnna wedi creu hefyd. A wedyn ar y gwaelod, mae dyn ni I mewn i'r. Mae eisiau arch a nhw ar y gwaelod. Arch a nhw. Felly ar gyfer fan hyn, mae eisiau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bocs arall. Okay? Ond mae rhai o'r rhain yn mynd I fod yn cynnwys mwy nag un llythyren. Felly 7 bocs arall. Felly unwaith eto, dwi'n mynd I roi un bocs yn un am rywle yn y canol. Dwi ddim eisiau rhoi yn union o dan ble nes I tro diwetha. Wedyn mae eisiau rhannu'r ochr hyn mewn I 3. Ond mae'r bocs sy'n mynd I fod yn y canol yn mynd I gynnwys 2 lythyren. So dwi'n mynd I wneud y bocs yn y canol tro hyn ychydig bach yn fwy i'r ochr hyn. Ochr yma dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth, ond mae eisiau chi roi 2 linell mewn I gael 2 bocs bach arall. A os gyfrwch chi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, I chi'n gwybod bod chi'n iawn. Felly, nawr ni'n barod I roi y llythrennau mewn trwy gysgodi y darnau sydd ddim angen ar ni. Nes I ddweud mae ongl bach yn mynd lawr yn eistedd yn fan hyn sy'n mynd I roi coes hyfryd i'r yrnes mlaen. Felly beth ni'n mynd I wneud gyntaf yw I ddod lan mewn llinell gweddol syth a wedyn I ddod lawr gyda ongl y linell sydd yn ei barod. Ni'n gallu lliwio hwnna mewn. Wedyn ni'n mynd I fynd am yr hanner cylch yma. Felly llinell yn dod lawr mewn llinell syth gyda hwn. A wedyn ni'n gallu gwneud yn hanner cylch ni. A lliwio hwnna mewn. Fel yna. Felly mae dyn ni'n jyst yn mynd I fynd ffordd yna. A chi'n gweld y linell yma fan hyn, dyn ni'n barod yn mynd lawr hwnna. I gael yn triongl bach. Felly mae dyn ni'n I dot. Dwi'n gwneud I dot prif lythyren. Felly bocs bach I ffwrdd o'r ochr chwith. Bocs bach yn cyfateb ar yr ochr dde. A I liwio fe mewn. B nesa. Felly yn y siap L yma. Dwi'n gwneud llinell bach o dan y linell sydd yn ein barod, sydd ddim yn cyffwrdd yn rhyw ochr. A rhoi bocs mewn. Mae eisiau I dot arall arno ni. Felly dwi'n mynd I wneud yr un peth as I tro diwetha. Cymryd bocs bach I ffwrdd o'r ddau ochr. Ni'n cyrraedd yn D, so hwn yw tua hanner ffordd erbyn hyn. Felly wneud y D, ni'n mynd mewn a ni'n mynd fyny. A gewn ni liwio y triongl am mewn. I wneud y D, ni'n rhoi bocs bach mewn ar yr ochr chwith. Newch chi siŵr bod ddim yn cyffwrdd unrhyw beth, a newch chi'n siŵr hefyd bod chi ddim yn paso pwynt y triongl yna wrth ddod lawr. I dot arall dyn ni nawr, tro hyn fi'n mynd I wneud I dot fach. Felly wneud I dot bach. Na gyd ni'n wneud yw cymryd llinell bach ar draws y top. Mae gyda ni yn barod, sy'n eisiau wneud yn byd o hwnna. Yn y bocs o dan o fe, ni'n mynd I wneud E. Felly, 1, neu'r un peth o dan o. E. A wedyn gewn ni ysfawr fan hyn. Felly, wneud yr ni'n mynd I fynd. Wneud bach yn fwy yn yna. Petrial ar yr ochr o dde. Yn agos I dop y siap. A wedyn yr un peth ond ar yr ochr chwith yn agosach I waelod y siap. A dwi fel arfer yn hoffi gweld nhw'n croesi I gilydd. Felly mae hwn wedi dod draw ychydig bach fel bod dynnu'n siap ystani. So mae dynnu Ribidires mewn, mae dynnu arch Noa. I mewn i'r arch yn hw nesaf. Felly, I dot, ni wedi gwneud 2 yn barod o rai prif lythyren. Felly, dwi'n mynd I roi un prif lythyren arall mewn. Fi'n credu bod bocs yna bach yn rhy hir felly I fod yn un I dot bach. Trial cael nhw I gyfateb gorau ni'n gallu. Chwith o dde. Fel yna. Mewn nesaf, felly Ni'n mynd I gael 2 linell yn dod lan, triongl ar y top yn pwynt o lawr. E arall fan hyn. Felly union yr un ffordd o tro diwetha. Falle dewn nhw draw ychydig bach mwy tro hyn, agos bod e'n
un culach. Yr un peth ar ond tra ni'n dod lawr o'r gwaelod gyda'n dwy linell ni. A mae'r triongl yn pwyntio i fyny, yn hytrach na lawr yn y canol. Wedyn mae yn ddigon rhwydd, y trial yn dod i fyny o'r gwaelod, canol y siap, i mewn. Tro hyn, eisiau collnod yn ni mewn fyna, felly dwi ddim yn lliwio hwnna mewn. Ni jyst yn rhoi y cornel bach i ffwrdd fel bod ni'n collnod. Mae eisiau I arall, dwi'n mynd i fynd am I fel prif lythyren, achos mae fe'n un eitha llydan. Fel yna. A dwi'n mynd i wneud prif lythyren fel wnaethon ni ar y dechrau, felly lan a lawr i'r cornel a'r ongl. Mae dyn ni siap yna sydd yn mynd yn grwm ar yr ochr dde, lle syth yn dod lawr ar yr ochr chwith. A wedyn mae eisiau ni orffen triongl bach yna fel bod e'n gorffen yn yrni yn y cornel dde fyna ar yr ochr dde. Felly mewn i'r... Wedyn mae gyda ni arch a nhw ar y diwedd fan hyn. So, arch gyntaf, felly dechrau bant, fel wnaethon ni gyda'n ni. A rhoi bocs bach ar ei bennau. Ffordd yna. Dyma yr ail focs, ond ni'n mynd i wneud fach tro hyn, sy'n mynd i fynd lan a draw, a mae wedi wneud bocs arall yn barod i'n C ni. Y C o'r ch. Fel yna. A wedyn mae gyda ni'n H. Felly H yn focs ar y top, a wedyn bocs yn cyfateb yr un maint, neu'r un pellter ar draws ar y top, a beth yw'r un ar y gwaelod, ar y uwch i bennau. So, arch, a fan hyn, llinell bach ar draws y top, a ni'n mynd i wneud ochr bach crwm, os mae to bach dyn ni fan hyn ar ben yr A yma. Felly dwi'n cymryd ychydig bach i ffwrdd o'r corneli top yna, jyst i gael yn to bach ni. A wedyn dwi'n gallu gwneud A eto, yr un ffordd nes I ar y dechrau fan hyn. Bocs bach sydd ddim yn cyffwrdd unrhyw beth arall a uwch i bennau. Wedyn nhw I orffen. Felly nhw, ni'n mynd I wneud yn. A mynd lan o'r gwaelod. H. Top a gwaelod yn cyfateb, gyda bwlch yn y canol. A wedyn copio'r un ni wedi wneud yn barod. Llinell yn dod lawr o'r top. Llinell arall yn dod lawr o'r top. A triongl yn pwyntio fyny o'r gwaelod. A dyna ni wedi wneud dwdl bach newydd, Ribidires, I mewn i'r arch yn nhw. Lliwio yr unig beth sydd chi rôl I wneud wedyn, a mwynhau yn amlwg. Cymrwch amser yn lliwio fel nes I weid. Bydden ni yn dewis lliwiau gwahanol las felly ar y gwaelod, mwyn creu môr a tonau sy'n effeithiol. O ran yr awyr, mae hwnna lan I chi. Mae'n dibynnu os yw'r tywydd yn lawiog, felly bod chi eisiau defnyddio gwahanol lwyd ac yn y blaen, neu os yw'r haul wedi dod mas. A pam so chi'n arddurno fe gyda cwpl o anifeiliaid, felly pen giraff a gwddg y giraff yn stico mas ar y top, neu falle bod chi eisiau tynnu llun rhyw golomen yn cario darn bach o ddeilen neu rhywbeth yn y cornel top neu be bynnag. Mae fe hollol lan I chi. Disgwyl mlaen I weld beth I chi'n creu, a diolch yn fawr iawn I chi unwaith eto am ddilyn o'r aelodol.